Hello guys, good morning. Adap kemi kardom kadokave aphanta. Jo pini neli klemji asai lake neli nangpaklangpo. Machine cutting ji pu jo, grass cutting ji. Adap prang prang lo vang samjir tomon vangvit. Langtha jo. Laso adim lo non nelitum kepanji. Neli kam lo lake la machine alo inut pa jo non si vanglo la. La pisi dola. Theklongle helovit la. La machine lahai henlo. Grass cutting po, lahai abap kangbam kepanji pu sar atum alongle thevit mati dei. Lahai bap kepanpo ho. Lahai ke pantanglo, la non pan nangji bap lo. Lahai lo panpo, pini tang un pone, tang un-e pone. Arni so vidon atum jo non ako ke arni avelang ma hedi hangthe. Arni la nangtang avelang. Ta mo an ke angtang so viji arni. Ke non ya ta tang pangtang ave. Lahai ke pantanglo. Lahai pantanglo. Kimit me jahak lang bon ya. Ngram si ong machine lo ke kimit kimit me ta. Kam si lapulo non lo me. Bap kepan nanglong neli kam me. Duty along si do jo adap prang prang. Chuta dingvelo, chuchingtim melo jo. Kam klem lapulo. Arni vang ta non lom ke kam bap aduk kachetut nang, kachetut nanglo. Bap kangram he ekdom. Lahai ri kang aduk. Lahai bap aduk pu malo ne. Bang thiki aduk thakvit. Laso machine chenam mo nangne ho, mevit pai bari ke he pan, pai bari ke he vat aphan he. Kove ajo ke he vat aphan mevit la. Ta mo arni sibak hem dolong lote avarsai machine ahut chenam pulo. One ne chinine dal he. Ta alam le he non pen. Ta mevit laso machine hedi bap kepan. Yaram vit ekdom kove bari ke he vat yaram ulo. Kove bagan ke he vat-i he. Nupak re jok lo lo. Nandish bhai. हाँ। Net off marala. ಮಾಡ್ತಾರೆ. Heila. Video. Net off marala. Ya. Machine chevan ta kepanpo. Bap kepanpo pule. Banghini. Arni vang duty ta lapulo. Kam choklem chongdat atum lapulo. La petrol tanki lo. Ne mask ave si lasi ne mahang chethungpo. New kapra. Hang chiphung-ipo pulo kam klem-i. Ne porda pingsek dak akim tela. Ne mahang chiphung-i aphan avedetlo, mask avedet ma. Aduk do mati dei, mahang ekdom mek ne jang ati chosma do he bake glass ta dolo jo. Glass he ta dolo seta aduk ke ekdom inok kanang jang to jiti mati dei. La bap kekri apot he, bap aduk he. Masala hai lapen si mahang kiphung chek titilo, laso api pensi. Kam klem long lapulo. Ta klem rarelo pulo ladak ke ho, along kaprek chetrek pulo, apor mesen ho, along kaprek pai arlo, hem arlo kam ason, company along ason pai dodun lang pulo, company along keklem ko-an kejoi ma, chinidetlo. Chongdat nangkokpo ne kam, ne kemang kam chun cheti ke. Kam klempo don atum, aduk dovit. Amatsi ne mahang chiphung chekpo. ಇವಾಗ ಕಟ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ, ಇವಾಗ ಮಿಷಿನ್ ಹೊಡಿತೀನಿ. ನೋಡ್ಕೊಳ್ರಿ. ಕೊಡ್ರಿ. Aduk dovit noti dei. Amatsi ne phu chiphung cheklo. Ne mahang chiphung cheklo, aduk dovit. Amatsi ne panpo jo, ladak jo. ऊपर है। गिरो, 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 गिरो। Kam klempo don atum, machine start lo. Lason lo pan nang na. Aduk do vit jo pan ta lo ye la pan nang. Pan na pan tang nang. Neli kam klem lang dei. Bye don marli atum.